Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. Allah mangecek urang itu berbohong. Ado urang ko nan mangecek nyo baiman, tapi sabana indak. Nyo, den picayo ka Allah, den picayo ka malaikat, den picayo ka hari kiamat. Itu kecek muncuang ijau bibia itam tu kulai ko iyo tu. Bibia ijau. Ah, nyo picayo kapado Allah. Tapi padahal wa ma hum bimu, dan padahal mereka tidak ado ge beriman doh. Siapa ini orangnyo, Tuangku? Ini namonyo urang mindapan mu nan detena payah bawapiak muna. Urang munapiak ko, Bapak Ibu, manis di bibir. Bibia ko sabana lasuah mangecek rendeng. Elok sangaik jawab Bapak iyo. Kalau baso awak dek bawarih, warih. Ha, nyo baso suko jawab samo koto, warih lah kecek ang. Warih je. Kau ndak adiak ambo, adinda. Yo bana lamak kato, lasuah bunyi. Padahal di atie ndak ado takato ka awak tu. Ndak ado ge elok tu ge atie tu doh, cuma panampilan ka awak, bantuak e sabana elok, supayo sanang-sanang ati, damai awak deh. Tapi padahal sabana tidak. Ini katokan wa ma hum bimu'minin. Atau ayat lain, "Yukhadi'unallaha wa ma yakhda'una illa anfusahum." Anfusahum. Wa ma yasy'urun. Nah, kan apa dan itu? Mereka itu sabananyo yukhadi'unallah. Mereka membohongi Allah. Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Dan padahal inyo akan mangicuah dirinyo sendiri. Tu urang munapiak tu. Kecek e Tuhan dikicuah, dikecek nyo beriman ka Allah, dikecek nyo beriman kapado hari kiamat, dikecek nyo beriman kapado kitab, dikecek nyo beriman, beriman, beriman. Padahal nyo membohongi dirinyo sendiri. Cek lah den deh. Awak, kalau di ateh dunia ko, mancilok, kan bantuak e manang awak tu. Mau dicilok punyo urang dapek dak, Pak? Tapi cubo tanyo awak, sia mandapek azab, sia mandapek doso? Awak dapek apo urang? Ah, berarti awak mangicuah diri, kecek awak kan lah suatu dinda. Mau awak ancilok mah, manang awak, hebat awak. Nyo banyak ancilok ko ayam. Kato urang dah, padahal inyo sendiri yang baboban. Sia tahu ndeh? Ah, yo tu, Allah tahu. Nah, cilok ayam, cilok sagu kan, cilok. Sagu. Urang dulu manyagu kan tingga dari pun sagu, sagu. Cilok. Unda bini urang cilok eh. Ado lo tu dia nan pandai mancilok bini urang tu. Iyo, kau baca dah tentu dah, Bang. Nan jalan lihat do mancilok namo e lai. Tetap jo kecek nan takicuah punyo urang dicilok itu. Padahal yukhadi wa ma, atau, ah, kata Tuhan, "Yukhadi'unallaha wa ma yakhda'una illa anfusahum." Padahal diri mereka sendiri yang takicuah. Inyo sabananyo takicuah tu je. Inyo yang dapek doso eh, inyo yang dapek buruak eh. Tahu urang wak mancilok ayam, sakali wak cilok ayam. Sakali tu nyo, ilang jo ayam urang lai. Awak takana dek urang tapi. Bahayo lo cilok ayam. Hah? Ndak wadan mancilok. Awak dituduah eh, kayak kapala. Ha, cilok tu, ha. Tu lah, cilok lah batu tu, ha. Li nampak jo batu tu lai, takana jo urang tu mancilok tu. Iyo. Ganjia lo di kampuang awak ko. Sudah cilok ayam lari ka Jakarta. Sudah tu pulang di Jakarta. Ah. Ilang ayam urang, awak takana dek urang. Padohal ado cilok lai do dulunyo. Tahun dulu bana awak cilok, cilok lah sakian tahun. Lah pai lo ka Jakarta, lah ka Medan. Kiro pulang awak kini ko liak. Tibo di rumah, ilang ayam urang, pangana urang ka awak. Jan main-main cek awak lai, kecek awak, takicuah urang dek awak, hebat awak. Padahal bahayo mangicuah diri mereka itu akan kembali akan mereka itu sendiri. Ini yang terjadi, Bapak Ibu, di alam yang nyata kini. Kecek awak, awak hebat, awak pitih lah banyak, pangkek lah tinggi, anak lah kayo-kayo, alai ladang luas, harato sambuah, pitih yo bana ndak dapek ka disabuik, taranak di mano-mano ado. Nyo punyo. Ayam e ado, itik e ado, kambiang e ado, tungau e ado. Sampai ka tungau takana e. Apo namo tungau di ni? Ayam. Yo. Siang jadi pulo. Lah, jadi seputaran permasalahan ini, kecek awak kok awak nan manang, kecek awak kok awak nan santiang, kecek awak kok awak nan hebat. Padahal semua bahaya mangicuah mereka itu, semua bahaya nan dibuek mereka itu akan kembali akan mereka itu sendiri. Kok ndak pernah takuik, Bapak? Nyo ado undang-undang tadangan bahaso kalu ko. Kalau tangan mancancang, bahu mamikua. Tu pasti tu. Ndak bisa gai awak mancantu urang, baban ado tu lah. Awak mambuek ko, tangan awak punyo karajo, siko talatak beko tu. Awak punyo karajo, awak tangguang jawab nanti tangguang. Kenapa? Iduik di dunia ndak lamo lai deh. Kan ndak bara tingga iko doh. Ambo tadi kecek ambo kok lai ambo pisang babuah duo kali. Dulu lah pernah ambo sakali, iyo lah suah bana. Ah, apa? Apo mati ko? Innalillah. Lah tuo. Angkek mak, angkek pak. Ba ndak pak. Sasek ambiak malaikat dah. Ampia-ampia lah ye. Pilih tatahan. Oh, samo-samo. Pinyo taruih awak indak ye. Adilah kato-kato. Lah nampak dah awak tu, lah maningga urang patang surang tu. Patang ciek lai dulu. Padusi dah mambiak dah. Ha, tanang lah etek. Etek ado wakatu eh, tanang. Saba eh. Santai eh, tanyo. Laki poso ko tahan-tahan lah. Laki muluik, laki muluik. Sanak ambo lah ya. Ha, tu bahalai. Kalau masalah pakaro maningga tu dibaco, awak lah paham je tu nyo. Nyo lah ado undang-undang cek urang mah. Mombang jatuah, kalapo jatuah, mudang jatuah. Cuma di awak, kalau ado tu urang maningga di kampuang awak, barati Tuhan maingekkan ka awak. Tadanga urang maningga, urang maningga tu, urang Calau, Talau Bawah, ah, barati awak tu. Inyo ko maningga dek sakik corona, dilantak oto, dek sakik tipus, sagalo macam, ndak masalah sakik, ndak ka digaji doh. Nan ka digaji, kalau ado urang maningga, Allah maingekkan ka awak, baso awak juo ka maningga. Tu kaji. Ado urang maningga, barati Tuhan maingekkan ka awak sado lai ko, sado nan dapek kaba ko, baso awak juo ka maningga. Kok ndak ado nan ka lamo eh. Ah, lah gedek-gedek. Berarti legaran di awak eh, Pak eh. Iyo, tu senek dia tu, nyo tibo dek Pak dia tu. Nan bagian awaknyo, yo. Tu baa bagak ado lai. Nan mananam tibo mambubuik, nan mampunyok datang. Kamaru tingga, mangkuik banyak kampuang. Bakuik kampuang. Ah, iyolah. Jadi kini waspada aje lah awak. Waspada awak bukan awak takuik mati. Alah kan takuik mati, awak ka mati aje mah. Nan dikatakuikan beko kok nyampang mati tu beko ndak ado mambaok apo-apo. Lah, kambali ka kaji awak liak. Ah, kaji awak tangko, yaitunyo persoalannyo kini adalah orang munafik di muncuang e iyo, di ati e ndak. Kalau basobok urang mode ko, hati-hati. Inyo musang babulu ayam ko. Musang babulu ayam ko lah tu, den deh. Kecek ayam ko ayam je. Kiro e musang dilulue ayam tadi. Kamu jo awak tu nye, cek awak ko kawan awak, samo bagaleh jo awak, samo ka surau jo awak, samo ka mangaji jo awak, sapasukuan ge jo awak, sakampuang ge jo awak. Tapi kiro engkau di balakang awak mangguntiang dalam lipatan, manuhuak kawan sairiang. Ini berbahaya. Kecek awak munyo elok ka awak mah. Manih muluik ko cindan murah ka awak, sabana ndak dapek nan ka dibaco. Basobok jo nyo sanang na atinyo ko. Kiro e, di balakang lai ado jo nan balubang dek awak dicucuk e tu. Sagalo lubang awak dicukia sagalo lah. Di lakang, kalau di muko ndak, yo bawari, kadang nyo talen adiak, "Halo Dinda, di ma adiak kini, Diak?" je. Cek awak ko yo elok urang e, Pak. Kiro di balakang lai ado jo aik awak lai, lai ado jo tubia awak lai. Damai malunguak awak ka alam pancak. Ha, tapi mudah-mudahan di Sungai Kalu ko, Di Kudu Gantiang ko, gak tibo dah ado urang di tu. Ko ancak-ancak urang tu aja dah. Salabek ko jan tibo surau. Ambo canda ambo tadi tu, agak minggu dulu lo tu mah. Bulan dulu kan takah tu, tibo masuk lampu mati, urang tu sudah pulang baliak. Tadi cubo kok takah tu lo, capek lo bapulang. Lampu nak mati, dah payah tu tibo, eh. Jadi, bunyi, sabab dia, wah, ko lai ka ambo tibo. Ko lai ko, bunyi ko, mawakil pangurus anu lain, Pak, malai. Alah, banyak nan tempo-tempo, biaso ado palo mudo, eh. Iyo nyo ari ujan. Ari ujan, aceh tibo. Ari dingin, ari dingin, lalu sanang. Lah, ulang kaji baliak. Lah, banyak nah otak-otak tu. Jadi kini, Bapak Ibu yang berhormati, kalau jelas kito tahu musuh yang nyata itulah musuh dalam salimuik, orang nyo kawan awak, nyo sapadukuan jo awak, kadang badusanak jo awak, nyo sakampuang jo awak, inyo akan mahabiskan awak, inyo akan mamfitnah awak, inyo akan mampagunjiangan awak, inyo akan mamburuak-buruakan awak di balakang deh. Itu namonyo urang munafik. Orang munafik ini, ambo sampaian dulu, urang ko ndak ka babokak dalam narako salamo, lamo, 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 eh. Salamo, lamo, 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 baa manyabuik e, eh. Masuak narako ndeh salamo ndak kalua-kalua. Baa manyabuik tu, wuih, panjang. Ah, khalidina fiha. Kekal mereka salamo-lamonyo dalam narako. Tapi ambo raso, urang siko ado ndak nan talok masuak narako tu? Tu andai aniang je talok. Cubo tu, oi, sagalo dunsanak, ado nan ingin masuak narako nak? Indak-indak je. Balam bindong ente, eh. Ah, lain ndak ado masuak narako tu ko. Nyo tando non deh, kalau awak ndak lai takuik masuak narako, jan dibuek nan mambaok awak masuak narako. Nan mambuek awak masuak narako tu nan partamo sakali doso. Doso tubuah lah basampaian dulu tu. Doso nyawa lah basampaian. Doso hati lah basampaian. Doso ko nyo ko nan ka kito jago, nan sarugo narako tu lah jaleh tu nyo tu. Nan ka mamasuakan awak, nan ka manjambatani awak, nan ka mahubuangi awak ka narako tu doso. Nan paliang babahayo na doso jo suami. Aku urang padusi banyak. Urang padusi ko ndeh. Oh, ndeh. Ndeh. Lah ndeh. Ah. Jan salah, ndak lah ndeh doh. Alah ndeh. Nyo mandeh-mandeh, ambo siko banyak. Caliak dek ndeh. Kalau badoso ka suami, ndak buliah masuak sarugo sabalun suami rila. Yo babahayo lo suami, babahayo. Tapi raso ko suami wak tu nan salah nangko. Tu kan kecek awak. Cek awak suami wak salah. Suami wak tu nyo anu ko. Haik taruih je. Namuah sumbayang. Mangalo wak ka badoso malawan tu ko, ndak ado pakaro nyo sumbayang doh. Pakaro manyakiti, pakaro ndak sanang ati e, pakaro ndak rila we e. Tanyo ambo cek. Awak kalau pai satu ka balai lai minta izin ka laki wak? Lah ado, nan ma ado cari nah lai. Gaek ko ndak balaki lo sakali lai kati. Ki wak ado doh je. Nan ndak ado deh sakali lai. Bao cari lah labai bungkuak gitu nah. Ah, iyo tu makasih ambo nan ma nan matah mudo nan basuami lah. Tah lah itu. Jo, ado, awak ka balai satu jo ah. Kau bakal labiah ka balai minta pailah. Ah. Satu kali bon, santai sini balik tu. Iyo kadang ado laki ko pesan eh. Kayie jo awak kayie jo. Manyampak nyo basuah nyo, jo awak nyampak nyo basuah jo. Ah tu nyinyir nampak deh. Iyo, didik bajago mah je. Manyampak nyo basuah, ka dapua minta izin jo ka laki ka lapau lai. Ma jo awak tadi. Jadi ke lapau. Ah, ka ba? Awak nyampak nyo basuah izin ajo ye. Alah mancibia lo urang salapauan deh. Ah, bini bajago je. Tasapo bini yang ndak je. Yo tu nan patuik jo mungkin lah. Kalau ka pasa, kalau pai bagaleh, nyo akibat e fatal beko tu kalau ndak diagiah tahu. Ndak diagiah tahu tu kahilangan e. Ko baa-baa di jalan beko tu baa lai. Samui suami wak ndak tahu wak kama e dah. Jadi sampai ka situ tu, iyo, sampai minta izin kapado suami di ateh sagalo kegiatan awak. Tapi kalau lumrah-lumrah, ka sumua, ka aia, batanah, basikek, nuka baju, ndak paralu minta izin ka itu. Jawab basikek jo, ni buliah jo. Dalang dek a, kau ka tumbuahan kecek ka awak. Takah tu kecek ka awak, nyo lai bakal labiah sado aja. Tu, doso jo suami. Nan kaduo, nan mambuek kito capek masuak narako, doso jo induak jo ayah. Lai ado awak bainduak? Baayah gai lai? Iyo lah tu, karano itu ditanyo ka ambo. Pokok ambo batanyo lai bainduak baayah awak lai. Kalua di kalabuang awak andai. Ah, kini jo induak ko agak berbahaya, Ibu. Induak ko jo awak kadang-kadang lah suai ganggang-ganggang baru. Apolagi awak lah basuami. Kalau awak lah balaki, ancak awak masiang ka sawah. Digabalo itiak agak tujuah ikua. Kan dapek jo talua salapan sapagi tu. Nyo ado nan duo talua ciek. Ha. Kalau rapek awak jo induak, kalau awak ndak baagamo, induak ndak lo baagamo, bacakak. Lah diasiangan laki awak nasi, dilulua dek induak awak tu. Amak makan baroto bagindo tu, manga amak nan makan. Nah. Lah bacakak awak jo induak dari sudah tu mah. Ha. Pi kalau lai saraso, lai saagamo, lai saadaik, ayo induak tu makan dulu sabalun laki awak. Kalau dah sabana. Kalau mak lo, Mak. Beko pulang minantu amak di longoh sajo bulu, Mak. Mau mak tahu minantu mak tu mau samo jo babi, manyongoh jo makan, eh. Ah, iyo tu. Iyo tu. Iyo tu induak dulu ni. Kalau model tu, Bang, minantu jo induak dulu nah. Ah, Mak, Pak, ah, nampak lah maningga. Induak lah, Mak. Atau makanlah, Mak. Beko pulang lo bagindo, Mak. Buluih, Mak. Tu. Kalau di awak namo induak. Awak lu makan bagindo lo, Mak. Dia lah siang tu indo lo. Siang talua tu indo lo. Ah, labiah indo tu di awak nang. Ah, tu ancak ngan tu. Ko kadang-kadang ambo bacakak jo induak gara-gara nasi nak pulai tu. Kadang disosong payuak tu ka dapua kan. Kalam biliak eh. Sajak balaki lah bapayuak lo ciek. Ah, di ma batanak di biliak. Amin, induak tanak lua. Induak kan samo lado, hanyo makan permi dalam. Ini Bapak Ibu-ibu yang menghormati kaum muslimin dunsanak ambo, ini rumah tangga yang tidak indah. Saumah duo payuak jo minantu tu ko. Apa yang terjadi? Maraso takuik tamakan. Kalau sapayuak lo awak jo amak, tu awak je bari sambanyo. Amak bagoncang jo awak, eh. Ndak takana dek induak e tu dulu, bageong di susu induak awak. Sudah tu makan basuokan, ambo takana suokan di uwaik ambo deh. Di induak ambo takana dah. Uwaik ambo, ambo kan induak maningga. Uwaik induak maningga, nenek ambo lai, uwaik kami bauwaik ka e. Uwaik tu manyuok nasi tu. Nyo dikapa-kapa nasi ko dulu. Ko ka sapaka nasi samo lado dulu nyo mah. Samo lado, ah, dikapa-kapa, tak ado di bibia pinggan. Umua sagadang ko, umua 3 tahun. Umua 3 tahun tu, tantu induak awak bantu roman e, dah balik, ha. Ah. Ayah ndak baa tu doh. Nyo ditinggaan induak ko ndak barek. Kalau ditinggaan ayah, kalejo induak tu nyo. Tapi kalau induak maningga, ndak ado induak doh, itu masalah. Iyo, kalau ayah maningga, masih ado induak. Kalau induak ko awak digendong, kalau ayah mah, kalau induak maningga, ayah mini je lai. Arolah awak lo ka digendong ka rumah bini baru tu, Pak. Ado je tu, Pak. Nyo bini baru awak tingga jo nenek awak. Sakali satahun tu caliak awak jo dagiang sakilo itu nyo tu. Bali sawah pendek je. Sawah pendek sawah tu nyo. Ndak ado ulih dagiang lah. Ah, ini ibu yang menghormati. Takana dek awak tu datang ko, bahwa awak disuokan, bahwa awak digendong, awak di sagalo macaman, dibasuah sampai ka kamaluan awak di induak awak. Kini kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, awak lah bapangkek, awak lah kayo, pitih lah sambuah, ndak takana jaso induak lai. Astagfirullah. Ko yang banyak manyababkan manusia masuak narako. Ciek lai, narako ko duo di sinan, ado di dunia, ado di akhirat. Kalau lah badoso jo induak, tarimo narako dunia, iduik ndak muah salamaik. Caliaklah, kalau ado urang malawan ka induak e, nampak dek awak, Duo ko ka induak e, bacauak e induak e, bacakak jo induak e, ndak liek-liek induak e, caliak iduik e. Kok banyak gai pitih e, ado-ado men. Kalau bahaso kami basuang pakai men. Ado-ado je subah e. Iyo lindang tandeh je sudahnyo. Kenapa? Induak tidak reda. Allah mangecekan, "Ridallahu fi ridal walidaini, wa sukhtullahu fi sukhtul walidaini." Reda Allah taletak di reda duo urang ibu bapak. Banci Allah talatak lo di banci duo urang ibu bapak. Tapi kadang-kadang dunsanak ambo kadang ndak mangarati kadang. Kadang didanga lo kecek laki e. Aden kalau siko jo induak kau, aden ndak bali bagai. Baa ko takah tu nah, udah induak kau cangok kecek. Oh, Da. Ha, rancak lah ko leh, Da. Ambo, Da, pado basusah jo induak, Da, pado bacakak jo induak, rancak bapisah jo Uda lai. Kalau induak den ko, Da, kama jo den cari tuka, ndak ado ko. Bisa induak awak dituka. Gara-gara taat yakin ka laki, ambo bapisah jo induak amuah awak tu. Tapi kalau laki ko bisa dituka ko? Bisa, tujuah lai bisa tuka mah. Nan ado lo tu angek lo nyiru pado dulang, urang bayah bainduak lo nan balapua deh, urang badunsanak lo nan bacakak deh, sajak jadi urang sumando nan sumando tu, sumando langau hijau atau sumando kacang miuang. Lapek buruak cek, kacang miang cek, langau hijau cek, samo tu bangkek pajak tu nyo tu. Iyo, nan batua jalan tu lah. Tibo bacakak dunsanak awak deh, basadakah awak sanak ibu deh, ndak bakaelokan badunsanak awak deh doh. Ah, rancak inyo lambuikan ka dalam tabek tu lah. Ndak bali tu bawa mancik ka sakilo. Iyo, itu kan sudah nyo lah. Iyo, bacakak awak deh, manga namo itu? Ah, lo rendeh ko. Manga, tadi bali tu bawa mancik eh. Oh, sanang nah ati andeh tu mandanga. Yo, Nek. Tapi nan salah awak, manganyo di timau dulu. Cewek ko urang endeh. Kama bakelok eh kaji wak. Tapi yo tu mah. Urang munapiak kiro eh. Kiro urang anu, kiro urang balang kiro eh. Ndak urang kiro eh doh, minantu den tu. Ha, kecek ke nak awak piak. Ndak mungkin laki ko kiro piak. Cak kau den karanggo je deh ko. Di karanggo anak awak tu jaleh lo tapakiak-pakiak dek karanggo, awak magiah karanggo. Tapi kalau urang cingkah urang tu nye, awak nan ka dilindang ne, awak nan ka bacakak badunsanak dek nye. Ha, yo pikia nah lo nye. Cak pikia nah lo piak, sabalun tujuah anak kau, anak kau duo je lo baa nah tu dah. Tapi kalau lah 11 anak kau payah cari tompang aku nanti. Yo, kalau padusi anak sorang, anak duo, anak tigo masih bisa capek, tapi lah limo, lah tujuah anak. Alah. Wah, nyo wah timo sanak deh mah nye. Nyo matah le nang. Tu ba anak e lah, anak e tujuah. Tujuah. Tujuah sasukek sapagi tu mati lah, cek. Alah, wah, itu tanyo eh. Dalam di rumah aja payah. Tapi kalau lagi anak sorang, anak duo, abah ka bah, di kayu aja deh. Ah, tu. Jadi berbuat baik kepada ibu bapak, kepada mintuo, segala macam itu samo bae, Bang. Mintuo adalah induak bini awak, atau induak suami awak. Induak suami awak samo jo induak awak. Kini sabalun awak nikah jo anak e, batal duo awak basintuah jo inyo. Bilo awak lah nikah jo anak e, lah jadi induak awak inyo lai. Ndak batal duo basintuah lai. Karano ambo minantu andeh. Ah, basingguang jo andeh, ndak batal duo andeh lah. Haram yang mu'bad namo e. Lah jadi anak kontan awak, ndak buliah lo nikah awak jo minantu awak tu dah. Panai kau ka kau je, aden lo nikah jo laki kau tu lai, ndak buliah. Nyo ndak buliah lah. Sabonyo lah jadi anak awak, minantu awak tu anak awak, mintuo awak tu induak awak, model tu dalam rumah tangga. Jadi babeda lah. Tibo induak diagiah pitih. Nyo baduo ko di rantau di Medan. Tibo amak e, nyo laki-laki diagiah pitih tu, sagalo macam, bali sepatu, bali kutang, e, dibalian. Ah, tibo induak bini e, induak kau tu. Induak kau tu tahu den tanyo, mai mangkuik lapek, kau pulang cari pitih ka e tu. Padohal induak bini awak jo induak awak tu samo induak awak kaduo e. Ndak buliah kito bedakan, ndak buliah kito pisah-pisah, ndak lo buliah kito kotak-kotak. Samo induak awak kaduo-duo itu ko. Bila durhaka kepada orang ini, bila badoso kepada mintuo, badoso kepada induak, jangan dulu masuk surga. Baa tu, Ngku, sarugo talatak di ma, kecek urang tangah deh. Kecek Nabi, surga itu talatak min aqdamil ummahat, talatak di tapak kaki induak. Artinyo, rila induak dulu neh, sayang induak dulu. Induak awak tu cilako tu, Ngku, salah. Ndak induak cilako doh. Induak tu mangkonyo bangih ka awak, mangakuilah, dek ado awak salah. Ko kan induak urang ko. Ado nan bangih ka anak awak deh. Kama awak salah kan, kek bangih awak ka apo? Kek salah deh kan? Parangai salah. Kulikek e ndak katuju di awak. Bangih awak. Ado kecek ni induak e no, induak den garang. Garang lo pado ayam maram lai. Padahal inyo ni ndak tantu jo adaik, ndak ado mano induak e lo. Ah, ini orang takicuah akan dirinya sendiri. Keceknyo lah santiang, keceknyo lah benar. Padahal mereka ini kaum muslimin, mereka ini ibu akan mangicuah diri sendiri. Inyo sendiri akan dimasukkan nanti kepada azab yang besar. Kalau azab bicara, kalau narako bicara, ndak ado backing. Ndak ado urang bisa manolong di akhirat tu surang alah doh sanak. Kalau kini, masuak tansi, sakampuang ko bisa maliek awak ka tansi ko. Tuanku masuak tansi. Oh, wali nagari, adiak ambo masuak tansi. Sambuah urang maliek awak dia. Pi masuak narako. Ndak ado urang maliek. Ma talok maliek ka dalam narako. Ampuilah. Andai ko narako ndak ka maliek. Pi ko sakik ke di tensi dia lah maliek. Andai tu tuanku ah, yakin-yakin tu mangaji ko, kajadian ko nyo masuak rumah sakik, anu, mato e tabudua kalua. Anu e, operasi, ah, diliek tu. Tapi andai tu masuak narako, ngku, ah, baa lo wak maliek tu tapanggang lo wak. Ndak mungkin masuak narako. Maliek doh. Artinyo apa? Artinyo di akhirat itu nanti hidupnyo pribadi deh. Iduiknyo nafsi-nafsi, Pak. Iduik di akhirat itu iduik surang-surang. Ndak ado urang manolong, ndak ado urang ibo. Anak baa urang manolong? Ayah awak angko ndak bisa manolong. Suami wak gadang tu angko ndak bisa manolong. Minantu wak bapangkek tinggi angko ndak bisa manolong. Sia bisa manolong tengok? Ciek urang bisa manolong tenye. Nabi Besar Mustafa Muhammad. Ha, Nabi tu yo nyo bajanji tu. "Man a'zama maulidi kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Sia nan lai sanang atinyo mandangakan kisah kalahiran aku, maulud Nabi bahaso e, mangko nanti akan diberi syafaat di aki. Cubo tanyo, kini bulan Maulid lah tibo. Baa parasaan awak kini ko bulan Maulid tibo ko, mulai rusuah awak ko indak? Ado anak rusuah urang ka Maulid? Isuak lai ka rumah dia, suah kabun apo siko? Suah kabun, nah, suah kabun Maulid suah ka. Baa awak, agak cameh awak ndak? Ko lamang ka dibuek awak? Buek jamba ka cameh? Ah, apo dah ni? Tu padi tu ka dibuek ka lamang. Oh, sudah lah, akai sudah nyabik dah. Padi masak awak Maulid Nabi, eh? Ayo, maminta ka Tuhan tantang pabuatan awak, dapek pandapek. Kali ndak ado weriang ni lalu kan? Alhamdulillah, ancak padi. Barasiah padi, ancak padi, awak maulid. Yo, tialah, awak maulid kampek ke dia, hanya bukan awak maulid lah. Ndak maulid ni ndak buliah. Nah, kini yang bisa memberi syafaat itu hanya Rasulullah. Nabi kita. "Man zallazi yasyfa'u indahu illa biizni." Siman orang yang diizinkan oleh Allah memberi syafaat itu ndak semua orang. Ndak sadoe urang bisa magiah syafaat ko. Sabanyak 25 nabi, nabi nan wajib kito iman itu 25. 25 urang nabi sado lain ndak pernah bisa memberi syafaat doh, kecuali ciek, Nabi Adam. Anak e surang si Kabil sasek tu, mambunuah si Abil, ndak bisa Adam mambantu anak kontan itu, Pak. Kan anak e tasabuik tu, Kabil jo Habil. Ndak ado batinju doh, dibunuah e si Kabil, si Habil, dek si Kabil. Nyo tando nan elok, ha. Kono buruak e ka. Kalau Kabil tu nan jahek tu. Kalau Habil itu nan elok itu. Dibunuah e si Habil ko dek si Kabil. Urang pembunuh pertama di atas dunia dan malarikan bini urang nan pertama di atas dunia, anak Nabi Adam nan banamo si Kabil. Aturnya kan ditolong Nabi Adam itu. Anak paling gadang lah. Tapi apalah daya. Ndak bisa manolong doh. Baa ndak bisa manolong ko, hak prerogatif untuk syafaat tidak ada. Nabi Nuh, Ado lo anak bungsu e pulo tu. Kinaan. Kinaan ko, la ilaha illallah. Naa, Kinaan. Anakku sayang, naiaklah ka ateh kapak ko, naa. Ndau je. Manga naiak ka ateh kapak, ya, beko nak gadang juo den mamanjek ka ateh gambia je. Tinggi batang aia tu, nak eh. Ndak manga-manga ka ambia doh, gunuang Bukik Langkih tu, gaya talongkahan die. Ndak ado deh, ado ya tele mah je. Ayo, lah dulu lah, ayo dek ko diimbau deh, ndak jo muah. Patuiknyo nanti tu tongko ditolong. Lain ndak manolong, tapi ndak bisa. Ah. Sia bisa manolong umat ko? Nabi kito cieknyo deh, Nabi besar Mustafa Muhammad. Ah, ko iyo nanti ko. Dicaliaknyo. Ka masuak narako, sia lah, urang Sungai Kalu? Urang Kudukan Tiang Barat? Urang Sikucua Bawah ko, Sikucua? Urang Matue? Urang Podalam? Urang Maelah? Makkah, Madinah, di mana saja? Umat Muhammad? Iya. Urang Talau Bawah? Iya. Ka mana? Ka narako ko, Maik, kecek malaikat. Tunggu lu. Beko masuak narako. Timbang liak lo. Lah batimbang tadi Muhammad. Timbang liak. Timbang. Timbang kiro barek iyo, barek ka kida. Barek doso. Kecek Rasulullah, kecek malaikat, kalau barek ko doso pado pahalo, ya Muhammad, masuak narako. Tunggu lu, kecek Muhammad, muluik tacalui ameh tantangan e. Ambo lah bajanji, umat ambo yang salawat, umat ambo yang cinta kepada aku, umatku yang mintai ku, mako nanti hari ini, hari kiamat, aku beri syafaat. Timbang baliak, kiro iyo barek doso pado pahalo. Dinaiakan Nabi sorbannyo, Bapak Ibu, barek akhirnyo pahalonyo masuak ka sarugo. Pertolongan Nabi. Maaf, Bapak Ibu, ndak surang jo awak ka bisa masuak sarugo doh, kalau ndak dek syafaat Nabi. Bagana ka banyak ibadah awak, ndak ka bisa masuak sarugo doh sabalum mandapekkan bantuan pertolongan ACC dari Nabi bahwa awak umatnya. Nabi kan lah manjamin dia, "Kullu ummati dakhalal jannah." Seluruh umat, yadkhulul jannah, seluruh umatku masuak ka sarugo, illa man aba. Seluruh umat Muhammad itu masuk ke surga, kecuali urang nan indak amuah. Isyarat masuak sarugo ko amuah. Nan partamo sakali, amuah e sarak e ndeh. Ndeh lai amuah. Ha, ragu e kan? Apo dah ndeh ko? Nan masuak sarugo tu urang nan amuah. Nyo illa man aba mah, kecuali nan indak amuah. Nan partamo sakali, amuah batuhan kapado la ilaha. Nan kaduo, amuah banabi ka Muhammad sallallahu alaihi. Nan katigo, amuah maikuik suruah mantian. Nan kaampek, amuah beribadah kapado la ilaha. Amuah di muncuang, nampak baibadah, amuah deh. Amuah e, Tuhan Allah, Nabi Muhammad, kitab Al-Quran, kiblat Ka'batullah. Tapi, kok laki-laki ndak pernah nampak katereh masajik, ndak pernah. Beko masuak musajik hari Jumaik, Pak. Terehnyo ndak dijajak doh. Hayya 'alas shalah. Tasumbek ka talingo tu tiok Jumaik. Tapancang hayya 'alas, tap, tibo siko tu. Lansuang aja karajo je. Mujua ado jawi siko e. Nampak jawi, samo je jawi. Cengang lah tu ado jawi. Cek jawi samo-samo indak ka musajik. Ka masuak sarugo lo gati tu. Tanyo je Tuangku. Jadi urang nan ka Jumaik masuak sarugo Tuangku. Bukan masalah urang ka Jumaik masuak sarugo. Ndak ado nan lancang itu. Jadi urang nan ka Jumaik masuak sarugo Tuangku. Bukan mangecek urang ka Jumaik masuak sarugo sadolah e. Tando umaik Nabi Muhammad tu ari besarnyo ari Jumaik. Iza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah fas'au ila zikrillah wa zarul bai'. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Apabilo diimbau urang, tu. Iza nudiya lis-shalah. Apabila diimbau urang di ari Jumaik untuak sumbayang, hayya 'alas shalah, tadanga dek urang, campakan sagalo karajo. Tu bahaso e, fas'au ila zikrillah, segero kapado Allah. Capek-capek kapado Allah, tinggaan karajo. Sadang basawah, tinggaan sawah tu, lumo 2 jam je mah. Pai ka jamaik jam 11.30. Pulang jam 12.30, jam 12.30 lah tibo rumah liak mah. Tutuaklah sawah tu liak. Kok mamangkua, pangkua lah liak. Kok manggaleh, galeh lah liak. Kok mancari lauak, carilah makan lauak liak. Ko indak mantang-mantang anu. Tak je mai jo. Alun ado je pangana lai ko. Ah, kama ka pangana Obilis tu kato. Andeh tatakok-takok je andeh pulo. Tatakok je andeh ye. Hati tu bana lo mungkin andeh ye. Hati tu kaduya je baru mungkin tu andeh nah. Lah, urang liek bapak-bapak, ibu kaum muslimin yang berhormati. Jadi, tando umat Muhammad apo ko? Maikuik suruah mantian tagah. Sabananyo kalau ingin awak sanang deh, nan disuruah Tuhan tu dikarajoan, nan ditagah Tuhan diantian. Ndak ado mambayia ciek lah mah. Sumbayang mambayia nah lah. Kalau maninggaan gunjiang tabayia lah awak. Awak nan biaso kan pagunjiang sangaik. Kadang-kadang panek urang jo ungku-ungku di pagunjiang lai. Kadang ungku anu tu bah. Oi, tahu kau doh. Baa ilallah, patang ko. Oh, tambah haniang, tambah lasia, tambah lasia, tambah asek. Kiro ndak takana nan tapagunjiang tu, kiro sanak awak, atau tuangku awak, atau dunsanak awak. Doso gunjiang acok sabananyo, doso gunjiang ndak bisa diampunan Tuhan doh sabalun minta maaf kapado barsangkutan. Walaupun nyo dunsanak awak gai. Deh, Piak. Iyolah, talonsong dek kau, Piak, patang lah tasabuik dek kau bagana bagini bagitu, takah tu dek sabuik, ah, agiah maaf dek baa nyo. Biaso itu nyo, ni baa lai magan, awak urang ko baa lai salah biaso tu nyo, awak maafan kecek. Tu baru labiah doso itu deh. Awak nan maminta maaf ko bana nan paliang payah. Minta maaf lah ni. Ndak, aden ka minta maaf paralu. Aden lo ka minta maaf ka alun le. Monyo anak si anu tantu den ayah e mah. Kana lo ayah ado wadah. Nah, jaleh kini ko awak salah. Prosedurnyo kalau basalah minta maaf. Kapado Allah salah, minta ampun. Salah ka manusia maminta maaf. Lah dimaafan e, baru kito barasiah. Awak ndak talok minta maaf doh ko, kalau ndak talok minta maaf, jan buek doso jo urang. Jan dicicilok jo cok panci urang tu lai. Taruang itu gai jan dimasuak jo ka sanggua awak lai. Ko lalu dalam taruang ko dimasuak ka kutang lah anu, serak pulang. Pulang bagalek samba ayam urang masuak ka sanggua katigo saik. Kalau zaman dulu tu ka api yang urang dicilok e. Minta anu, Piak, gulai cabadak, anu, kuek pinggan, piriang pulang je. Beko, ah, kan tahu itu, ah. Ah, beko tangah hari gulai cocok lo minta lah duo piriang. Ah, beko sanjo gado-gado, ampek piriang sahari tu. Ah, beko urang sudah bagalek, nyo jua piriang leh. Ah, sia nan mambayia piriang tu, tu kan bagalek, eh. Patang piriang 400 salamo ni, 394 leh, lah ilang anam. Ah, baa ko caro e ko piriang ko, ah? Minta maaf, minta gila. Gila nan tu ko bagalek lo limo piriang ko dicilok dah. Dia minta gila je, piriang tu lah habih pacah di anak den sadok di kau. Maaf nan di je, wak. Kalau dimaafan, ndak minta maaf bangko. Bayar dengan ibadaik nanti di akhi. Nan barek ko iko deh, ha. Jo pahalo sumbayang, jo pahalo puaso, jo pahalo sadakah, jo pahalo zakat, jo pahalo haji, sagalo pahalo awak tu pambayia doso je doh lah. Kalau jo urang, ah, kalau basangketo jo urang, sagalo pahalo ibadah awak tu nanti untuak mambayia doso ka urang. Pahalo sumbayang, baralo banyak urang nan tapagunjiang dek awak. Pahalo sadakah awak, baralo banyak utang nan indak babayia tu dia. Utang ka sawah, 80 ribu sahari. Ndak bayia-bayia lah, sudah sawah ndak bayia-bayia utang dah. Buluih lah deh, bangkrut namo itu. Ainal muflis ya Rasulullah? Orang yang bangkrut itu siapa ya Rasul? Orang yang bangkrut itulah orang yang banyak beramal, orang yang banyak beribadah. Kiro amal salehnyo, ibadahnyo untuak mambayia kesalahannyo ka urang sadolah. Bangkrut nanti di akhirat. Nyo buek baibadah, nyo buek baiak, tapi doso dibuek jo. Sahinggo ibadah itu panutuik sagalo doso je sadolahnyo. Apo lo dek gaek? Iyo, bana batua tu neh. Dialah manang di dunia, sa di akhirat kalah. Tabaliak nak? Bialah kalah di dunia ko. Bialah ko basaik awak di dunia ko. Bialah ko buruak awak di dunia ko. Iyo, andeh pun andeh. Oh, di dunia andeh manang, manang andeh dunia, ambiak andeh sudah lah. Oh, kacadiakan die yo nyo. Ah, dulu lah andeh ka akhirat ko iyo. Kami dalam nanti ka akhirat tu. Ndeh ko pai-pai lah bisuak. Kiro ma nelepon iyo juo ka ungkunyo iko, andeh nak bijak malah ko pundue. Andeh ungku na tu mah, yo ndak. Jadi ingek-ingek, Bapak Ibu yang berhormati, jan sampai abih semua ibadah, jan sampai abih sagalo nan awak buek untuak manutuik kesalahan awak jurang. Iko bangkrut nanti deh. Nan paliang banyak bana awak mandapek nanti bonus daripado gunjiang. Awak dipagunjiang urang, awak difitnah urang, awak diburuak-buruakan urang, nan indak-indak dikecek urang ka awak, ah, tu nanti ibadah dapek dek awak tu. Jan bangih awak andeh ko, awak difitnah urang, ah, sabar lah. Innallaha ma'asa. Tapi kalau dulu kan kau sabar, pi indak sabar, den sabar di kau nye, agak tu bana, den sabar nye, di bubuah ibu dodo di kau nye. Ha. Allah nan ka tahu di kau nye. Tu munapiak tu kecek muncung sabar di dalam manggawi-gawi ni. Iyo. Nampak di nadai. Nah, kita simpulkan Bapak Ibu, karena hari lah jam 10, ah. Awak ngaji jam 9 sampai jam 10, ah. Yang pertama sekali Bapak Ibu, jan sampai awak mangicuah diri sendiri. Kecek awak, awak santiang, kecek awak, awak lah beriman, kecek awak, awak lah beribadah kepada Allah Taala. Padahal sabananyo ndak ado nan ditarimo dek Allah. Itu namonyo orang yang munafik. Yukhadi'unallaha wa ma yakhda'u illa anfusahum wa ma yasy'urun. Padahal mereka tidak ingat itu, kata Allah Subhanahu wa Taala. Terakhir, Bapak Ibu, jan sampai awak bangkrut nanti di akhirat. Jan sampai seluruh ibadah awak, seluruh nan dapek di dalam amal saleh, semuanya untuk manutuik kesalahan awak kepada orang lain. Itu berbahaya, Bapak Ibu yang berhormati. Dan terakhir, siapkan diri sebelum innalillahi wa inna ilaihi. Astaghfirullah Rabb baraya, astaghfir minal khataya. Lagi, astaghfir Rabb, astaghfir.